Questa è una ferita? Una bellicina? Vabbè questa è una... Dai, dammi questa bellicina, e qua? Dai, dammi Ciao ragazzi, benvenuti ancora a un nuovissimo YouTube Brazo Crew E oggi siamo qui con un video nuovo, nuovissimo Penso in Italia nessuno l'ha ancora portato Perché questo l'ho visto tempo fa da un YouTuber straniero E mi ha fatto morire dalle risate ragazzi Mi ha fatto anche un po' schifo, però raga, fa ridere Mi sono comprato questo aggeggio che vedete già acceso perché ho collegato Questo aggeggio è un microscopio digitale che ingrandisce fino a mille volte la grandezza di un oggetto Di un oggetto, di un qualsiasi cosa Quindi, oggi cosa faremo? Andremo a guardare delle parti del corpo Quindi la pelle, il naso, proviamo a vedere i capelli Proviamo a vedere se ho qualche ferita Magari appunto una zanzara No, non c'ho nessuna Proviamo a vedere qualche cosa, ok? Intanto per avere un assaggio della potenza di questo affare qui Però, vi lancio subito una sfida Se questo video dovesse raggiungere 30.000 like Ragazzi, esco Vado in giro per il giardino Mi metto a cercare tutti i tipi di insetti immaginabili Ragni, ragnetti Pagarossi Zanzare E li guarderemo con questo aggeggio Ci siete? Sai che figata ragazzi? Io ce l'ho già in mente un sacco di video per fare con sta roba qua Quindi, lasciate questi like e iniziamo Allora, iniziamo dalla pelle Aspetta Posso mettere a fuoco Oddio Ma che c... Ma che è un pelo? Madonna, che pelle grassa che c'ho ragazzi Oddio, che cos'è qua? Oh mio Dio Fa senso sta cosa, regà Fa troppo senso No, no, no Aspetta un attimo, regà No, fa troppo senso Vediamo Le sopracciglie Le sopracciglie Guarda Ma che diavola No ragazzi Questa cosa Non ci fa senso Prova a vedere il braccio Vediamo un po' il braccio con tutti questi peli Vediamo Un, due, tre Oh Comunque, regà Cioè È assurdo È assurdo Vediamo un Neo Dove sta il Neo? Guarda Oh madre Guarda, ecco il Neo Ecco il Neo Ma che sono tutti quei peletti? No, c'è un peletto proprio sul Neo Che strano No, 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 no Dopo Mo prendo una cosettina Per pulirlo Prova a guardare il naso Ragazzi Il naso Allora Fuori del naso prima Guarda C'è i peli sul naso Aspetta È troppo È troppo zoomato Guarda Guarda che pelle grassa Che c'ho Oh mio Dio Ma che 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 Ragazzi No, no, no Me sto a sentire male Na, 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 na Allora Proviamo a vedere i denti Che c'ho Che c'ho Un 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 pelo C'ho un pelo sul dente Perché c'ho Aspetta No, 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 no Non ce l'ho Ma non si vede Eccolo Ma non c'è Ma non c'è Che schifo Non c'è un pelo Ma c'è peli dappertutto Qua Allora Proviamo a guardare La barba La barba No, aspetta La barba La barba Oh Mio Dio Guarda come è tagliato Netto Oh Oh No, regà È assurdo Guarda la pelle Con te cacchio È grassa So proprio Guarda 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 Il pelo bianco No, ragazza È incredibile Cioè fa senso Fa troppo senso Vediamo un po' Qua dove c'è un po' Di pizzetto bianco Guarda I peli bianchi E questi peletti Guarda Qua E quelle cose No, ragazzi È clamoroso Qualche cicatrice Qualche cosa Vediamo un po' C'ho qualcosa C'ho qualcosa C'ho una cicatrice qua Non so se si vede Sì, si vede Eccola No Ma che è No, aspetta Aspetta Vediamo un po' C'ho i pidocchi Vediamo un po' Aspetta Capelli Ragazzi Ragazzi Ci pensi Vediamo un pidocchio E cammina Fa senso Adesso Prova un attimo A vedere Non so Qualcosa di più schifoso Prova a vedere Dentro al naso Sicuramente qualcosa Ci sarà dentro al naso Ragazzi Vado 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 Oddio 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 Anzi C'ho abbastanza pulito Vediamo un po' Quest'altra Vediamo un po' L'orecchio Guarda Guarda Figura del merda Io mi pulisco Sempre l'orecchio Però Ma chi è Ste cose gialli Chi What the fuck No Allora Una cosa ragazzi Schifosissima Non fa una cosa Troppo schifosa Dentro l'ombelico Ma guarda Dentro l'ombelico Sicuramente Ci sarà un po' Qualche lanuccia Qualche cosa Qualche cosa De schifoso Vediamo un po' Vediamo Wow Che cos'è No Che schifo è No Questo fa impressione Rega Basta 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 Non vuoi più guardare Non vuoi più guardare Non vuoi più guardare Vedete Vedete le unghie Vediamo un po' Cosa abbiamo sotto In mezzo alle unghie Sotto Vediamo Oh Cosa Cosa Che Diavolo Ma non ce l'ho È solo un po' Scuretto Ma Questo è sotto L'unghie Ragazzi Sotto L'unghie Ma che Sto Ma che Sto Ma che Cos'è Che Cos'è No io mi sa dire Io direi Basta Immaginate Vedere Degli insetti Da vicino Oppure Dello sperma Magari si muove Vediamo qualcosa Che si muove dentro Rega Lasciate 30.000 like Poi magari Facciamo questo Con gli insetti Poi devo Facciamo qualcosa Altro Un po' Più spinto Però Adesso Cosa posso Vedere Ah Aspetta Devo pulire Però prima Aspetta un attimo Vediamo la lingua Un pelo Adesso Chiamo un attimo Veronica Belli Eccola Ciao Allora Tu c'hai Delle punture Di Ma queste Piccole Queste punture La vedi Qualche ferita Qualche ferita Penso Qua Questa è una ferita Una pellicina Vabbè Questa è una Dai Dammi Eccola Dai Dammi Dammi La pellicina No Dai Lo stiamo vedendo In grande Me lo dai Un attimo Per favore Te prego Dammi La pellicina Un attimo Un secondo Guarda che strano Guarda che strano Guarda che strano Vedete sotto le unghie Che c'hai Se c'è lo schifo Dai Aspetta Vediamo un po' La pelle Di Veronica No No Via qua La pelle La pelle Sua macchia Certo Aspetta No Lei la pelle è normale La mia è tutta Un po' C'hai i baffi Non c'hai barba Non c'hai niente Vediamo il naso Aspetta Non le pare C'hai i peli Sul naso Allora Niente Vediamo un po' Un neo Non vedi un neo Un neo Un neo Un neo Oh my god Tutti i neo Guarda pure i tuoi Ho capito Oh mio dio Le leva un po' Per favore Guarda quel neo Che c'è in fronte Una bocca C'è in fronte Una bocca Dove non la far controllare I neo Ma guarda anche i tuoi Dove ce l'ho i mei Fa un po' Neo neo Ah il tatuaggio Vediamo il tatuaggio Vedete il tatuaggio Si vede? Si vede Suzza sta pelle Ma che so Sti peletti Sulla pelle Così Ecco il tatuaggio Olè Guarda un te scuro C'è i peli I peli Ma io non li vedo Cioè non si vedono Sti peli Regà Non si vedono Ciao Io scendo Ciao Grazie Basta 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 Ragazzi Perché Dobbiamo guardare Gli insetti La prossima volta Ragni e ragnetti Mosche Zanzare E li analizzeremo insieme 30.000 like ragazzi Scrivetevi al canale Per non perdere nessuno Di questi video Nel frattempo Io vi saluto Vi ringrazio Vi do un grande Grandissimo abbraccio E Al prossimo Video Ciao